Зеленечын таво заводитасны стрӧитны выль котельнӧй. Важыс эз тырвыйӧ нин могмӧд оланінъяс шоныд ваӧн. Норасьӧмыс та вылӧ воліс дугдывтӧг. Кыдз пасйис миян эфирын Сыктывдін районса веськӧдлысь Любовь Доронина, Юралысь пуктіс пом тайӧ мытшӧдлы. Лоӧ юкӧма му, видзӧдӧма сьӧм объект стрӧитӧм вылӧ. Нӧшта Пажга сиктын мӧвпалӧны стрӧитны биару котельнӧй. «Газпром» в этом году построит на территории нашего района такое колоссальное количество сетей газоснабжения. И газ у нас получат помимо Пажги ещё и Шошка, и Градор, и Нювчим, и село Ыб, и село Лэзым. То есть вся южная часть нашего района будет с газом. И понятно, что наша ресурсоснабжающая организация, естественно, озаботилась разработкой и выбором места и установки блочно-модульной котельной в селе Пажга. Это будет произведено в течение 23-го с окончанием в 24-м году. То есть котельная будет. Юасисны олысьяс и туйяс да автобусъяслӧн ветлӧм йылысь. Ичӧт Слуда грездын олысьяс ёна корӧны лӧсьӧдны пода ветлысьяслы дорожкаяс. Сыктывкар — Ухта трассалӧн ӧти юкӧнын. Проблема безопасности прохождения до магазина, до медпункта. Когда на правой стороне дороги становятся в ряд лесовозы и большегрузы, хотя знак там «стоп» запрещён, сотрудники ГИБДД постоянно стоять не могут. Всё равно машины ставят. Нам невозможно пройти по этой дороге. Обслуживается эта дорога Коми дорожной компанией. Заказчиком является Управтодор Коми, у которого уже есть хороший опыт по обустройству такого подобного рода тротуаров. И я обязательно проработаю этот вопрос. Мы направим ходатайство, письмо в адрес Управтодор Коми с просьбой обустроить такой пешеходный тротуар. Выльгортса 13-ӧд километр районӧ ӧнӧдз абу ладмӧдӧм автобуслӧн ветлӧм. Сэн абу остановка улӧ местаыс, татӧг маршрутсӧ оз вынсьӧдны. А местасӧ, мый мӧвпалісны юкны остановка улӧ, ас кӧсйӧм серти босьтӧма ӧти олысь аслыс. Ӧні ёрд пыр участоксӧ кӧсйӧны мырддьыны.